Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tui caan khalah August ni 2 Zarhte ni zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu CC ralkap minung 12 an thi. Kanpalet peng sungih lamzin ṭhenkhat kan khar hrih ding tiin mipi an theihter. Ralhrang bawi telin ralhrang 10 an thi ih meithal zun 6 an long. Ralhrang bom thlakmi ah mipi menmen mi 12 an thi. Ralhrang lawng 11 Bamaw khuapi an thleng ah timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. CC ralkap minung 12 an thi. Chin ramkulh Matupi peng Mara hmunram ah hmunram va nortu Chinland Council ralkap pawl le CB sungtel MDF pawl karlak kah awknak ah Chinland Council lam ihsin minung 12 an thi ih MDF lam ihsin paralṭha pakhat a thi ve, tiah thlanglam Laitlang lam in an tarlang. MDF lam in CC ralkap mithi ruang pariat an la ngah ih ralthuam khal an long ngah. CNA CC cun August ni 1, 2025 ah a ṭum hnihnak Mara hmunram ah hmunram nor in an cangvai ih CNA CC lam ihsin minung 12 hrawng an thi ih mithi ruak pahnih an ra sar hrih lo. Hriamtuar pawl khal an um ih MDF lam ihsi khalin sungtel pakhat a thi. Sungtel dang mi pali in hriam an tuar. Hriamtuar pawl lakah mi pakhat cu a besia tiin an tarlang. Kan dung July thla thawk lam ihsin CDF Mara hmunpi le a kiangkap khuate pawl ah MDF lam in rallam cangvaihnak an neih ruangah kap hnih karlak boruak a sosang ih mani sun August ni 1 sun hnu ihsin kap aw thawk an si. Atu vekin mah le mah karlak do awknak a sosan tuk ruangah tualsungmi a thawngtel raltlan in an um. Kan dung lam ihsin raltlan cia khal an um. A tam sawn cu mani sun in kan tlan. Ralbuai lonak khuadang le hramlak ah kan tlan ih kum upa lam le nauhak pawl an tam ruangah bom kan ṭul tuk, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Kanpalet peng sungih lamzin ṭhenkhat kan khar hrih ding tiin mipi an theihter. Ralkap Council in emergency an phuanmi pawl ah Chin ramkulh Kanpalet peng a tel ve ruangah Kanpalet peng Dayindu hmunram, Khawnu Battalion hmunram um nu le pa mipi pawl dinhmun in emergency ruangih veivah ṭul pawl siar lo cu August ni 4 ihsin ni 10 tiang lamzin kan khar ding, tiah CDF Kanpalet Battalion 5 Khawnu Battalion in tuini ah mipi an theihter. Kanpalet peng Dayindu hmunram Khawnu Battalion hmunram ah kilhimnak lam emergency in tawlrel ṭulmi a um ruangah khualtlawng veivah siseh, motorcycle thawn thilri phurh siseh, puaihruak thilthu a um lo ahcun zohman veivak lo dingah le thilphurh luhnak lamzinpi pawl a simi check gate pakhatnak le pahnihnak cu August ni 4 ihsin ni 10 tiang kan khar hrih ding a si, tiin an tarlang. Chin ralkap pawl in an control mi Chin ramkulh ih Kanpalet peng, Thantlang peng, Paletwa peng, Tonzang peng, Matupi peng, Mindat peng le Falam peng tiin pengpi pasarih pawl cu July ni 31 ihsi thawkin ralkap Council in thla 3 sung emergency kan phuang a si, tiah ralhrang in July ni 30 ah khan thu an rak than. Chin ramkulh sung pengpi pakua lak ihsin Chin ralkap pawl in an control mi pengpi pasarih pawl ah emergency an phuanmi hi hrilawknak phuahlam in an sunzomi hmunram pawl hmunram nor an duh ruangah a si, tiah CNA thuphuangtu Salai Htet Ni in a sim. Salai Htet Ni cun hrilawknak phuahlam in an sunzomi hmunram pawl hmunram an rak nor sal ding. Kannih lam khal in kan mipi pawl an himnak ding hrang kan tuah ṭulmi pawl kan timtuah cia ṭul. Mipi pawl dinhmun in thinphang tuk lo dingah le ralhrang pawl in hmunram in rak nor a si khalle kan rak kap ve ding, tiah Salai Htet Ni cun a sim. Ralhrang bawi telin ralhrang 10 an thi ih meithal zun 6 an long. Paku ramṭhen Yitasi peng Suase Sinlin sawng ah ṭanhmun khuartu ralhrang pawl an va do ih ralhrang bawi captain telin ralhrang paruk an thi ih meithal zun 6 an long ngah, tiah PDF hotupa in a sim. Kan dung July ni 30 ah khan Yitasi peng Suase Sinlin sawng ah ṭanhmun khuartu ralhrang pawl cu Paku ramṭhen PDF Byuha 21 Battalion 3501, PIO, PIA le CDF Asho ṭangrual pawl in luhcilh in an sim ih an laksak ngah thei. Hi do awknak ah ralhrang bawi captain pakhat telin ralhrang paruk an thi ih meithal zun ruk, cerek pawl le ralkap thilri pawl ṭhahnem zet an lo ngah. An camp khal an siatsuah thluh thei, tiah PDF hotupa in a sim. Sagaing ramṭhen Chawng U peng Monywa Manli lamzin ih Kuipintaw khua le Natyikan khuakar lakah bom thiamfaitu ralhrang pawl bom puan an rak do ih ralhrang pali an thi, tiah Monywa pengkulh PDF Battalion 12 Company 3 ṭuanvo neitu in a sim. Manisun August ni 1 zanlam nazi 3 le minit 14 ah khan Chawng U peng Kuipintaw khua ih ṭanhmun khuartu ralhrang pawl in light truck motor pakhat le Hilux motor pawl thawn siseh, Chawng U peng Natyikan ralhrang camp ihsin keruk nei motorpi pakhat in siseh, bom thianfai dingin an ra ih bom pawl an phorh. Monywa Manli lamzin ih kan bom kammi pawl an phorh ih bom 30 an phorh suak. Bom dang phorh sal ding ih an feh lai ah bom 20 kan rak puah ih ralhrang pali an thi. Lamzin ah motor an ret ih ke in an feh. Bom 10 kan kammi hmun nga lak ihsin hmun thum in phorhsak man. Curuangah hmun hnih lawng kan puah thei ih a hmun ah minung pathum an thi. A dangmi pakhat cu camp an thlen hnuah a thi. Mizan ihsin minung an bet aw ih hmunram an tling thla. Meithal khal an kap rero, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Monywa pengkulh PDF Battalion 12 Company 3 paralṭha pawl in an rak domi a si ih mithi le hriamhma ngah um lo tein dung an sip thei thluh sal. Ralhrang ih bom thlakmi ah mipi menmen mi 12 an thi. Mandalay ramṭhen Mukuk khuapi ah ralhrang in vanzam in bom an thlak hrim ruangah mipi menmen mi 12 an thi ih mi 14 in hriamhma an tuar, tiah TNLA in thu an suah. Tuihni August ni 2 zinglam nazi 8 le minit 25 ah Mukuk khuapi ah ralhrang in jet fighter in pawng 250 ih rit bompi cang pahnih an thlak. Bom puak ah mipi menmen mi 12 an thi ih mi 14 in hriamhma an tuar. Nunnak liamtu pawl cu phungki pakhat, nauhak pakhat le mipa 10 an si ih mipa 12 le nunau pahnih in hriamhma an tuar. Cun inn 10, motor pathum le motorcycle pathum khal an bomsiat. Ralkap Kawngsil in TNLA control mi Mukuk khuapi cu cat lo rori in bom an thlak rero ih May thla, June thla le July thla sung bom an thlaknak pawl ruangah mipi menmen thi le hliamtuar an tam tuk zo. July ni 29 zinglam nazi 9 le minit 30 hrawng ihsin ralkap Kawngsil in Mukuk khuapi sungah vanzam in bom pasarih an thlak. Cumi hnu zinglam nazi 9 le minit 30 hrawng khalah a ṭum hnihnak bom an thlak sal. Cutivek thotho in July ni 29 zinglam nazi 10 le minit 39 khalah Mukuk peng Asih khua, Bitawng le RQ Hotel kiangkap pawl ah vanzam in bom an thlak sal ih tuizing ta thawn cun ṭum thumnak a si. Kan dung July ni 26 zanlam nazi 5 luan hrawngah khan ralkap Kawngsil in raldonak jet fighter in Suilikpia Hotel bom an thlak. July ni 13 zanlam khalah Mukuk khuapi nisuahnak lam Panmathik khua ah ralkap Kawngsil in vanzam in pawng 500 ih rit bompi cang an thlak hrim ruangah mipi menmen mi paruk in hriamhma an tuar ih inn pasarih a siat. July ni 9 zan nazi 8 le minit 18 khalah ralkap Kawngsil ih Tada U van ralkap hmunpi ihsin ra zam ralhrang vanzam in Mukuk khuapi nisuahnak lam Ṭawngkachin veng le Panmathik khua lamah pawng 300 ih rit bompi cang pakhat an thlak. Bom puak ah nauhak pahnih an thi ih mi pariat in hriamhma an tuar. Cun July ni 8 zinglam nazi 9 hrawng khalah Mukuk khuapi nitlaknak lam ih tlawng inn kiangah pawng 500 ih rit bompi cang pakhat an thlak ih mipi menmen mi pathum an thi. Hriamhma ngah khal an tam. June ni 25 zan nazi 11 le minit 13 khalah Mukuk peng nisuahnak lam Phungki tlawng kiangah bom an thlak hrim ih inn le mawtaw tampi a siat. May ni 13 zan nazi 11 le minit 49 khalah Suilikpia Hotel kiangah vanzam in bom an thlak hrim, tiah TNLA in an tarlang. Ralhrang lawng 11 Bamaw khuapi an thleng ngah. Kachin ramkulh Bamaw khuapi rak pantu ralhrang lawngrual pawl cu KIA ṭangrual pawl in lamzin ah an rak do rero nain lawng 11 cu Bamaw khuapi an thleng ngah, tiin Kachin thuthang hram in a sim. Mizan August ni 1 ah khan Suiku le Bamaw peng karlak ah Doawknak sosang ih lawng ṭhenkhat an kap siat ngah nain zanlam ah khan lawng a tam sawn cu Bamaw khuapi an thleng thei. Lawng pawl va dotu KIA ralkap pawl in in rak simmi a si. Ralhrang lawng pawl Bamaw khuapi an thleng zo. A zaten lawng 11 hrawng an si ding an ti, tiah Kachin thuthang hram cun a sim. KIA ṭangrual pawl khal in Suiku le Bamaw peng karlak ah lawng paruk an kah siatsak thei, tiah thuthang hram cun a sim bet. July ni 27 ah khan lawng pathum, July ni 29 ah khan lawng panga, August ni 1 ah khan lawng pakua tiin lawng 17 in Bamaw khuapi an rak pan. Cuih lawngrual pawl cu KIA ṭangrual pawl in lamzin ah an kap vivo ih zarhkhat sungah lawng paruk rori an kah siatsak thei. Asinain ralkap kawngsil in vanzam kah bomnak le leilam ihsin raldo an bom ciamco ruangah lawng 11 cu Bamaw khuapi an thleng ngah. KIA thuphuangtu Colonel Nawbu khal in ralhrang lawng 11 Bamaw khuapi an thleng ngah. Cun Suiku ihsin Bamaw an rak pan lai ah KIA ṭangrual pawl ih an rak donak pawl ruangah lawng paruk a siat, tiah Colonel Nawbu cun a sim. KIA pawl in khuapi lak operation an fehpi rero lainak Bamaw khuapi ih ralhrang lawngrual an thlen ngah ruangah Bamaw khuapi lak an harsat phah ding. KIA lam in ralrel dan le raldo dan pawl an tuai thar awk sal a ṭul ding, tiah zingzoitu mi pakhat cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.